Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain? Allaye beggúnore sóhi salamot rakók. Yar baade ere ehón Amerikar mazé misár kitab kúli félaiye. Foila cúrur mazé fiça hát diya larái bon goríbo buli hoiyóre Pakistanor áta endilla bokkor zokkor goríyore larái tiya goráiye. Yar baade ar mottó aiyóre ulthi giyói. Ulthi giyói de Donald Trump ulthi giyói. Yar baade zedún Amerikar mazé ehón governmentor mazé manúic asé, sorkaror mazé beggún ulthi giyói. Ere ekkán main point óilde Lebanonor mazé ziyán hámla gorér Israel, yián bon goríbar hotá. Yar baade goto haillar video mazé hoiyí, Lebanonor mazé takriban binna saiyé de ela 200, binna reportor mazé 257 zon manúic cóhid ói giyói. 1200 zon to manúic hospital mazé golaiye. Yar baade ehóno reportor mazé saiyé de 300 tor uore faraiye manúic cóhid óiye de. Dekíyore beci afsus lage, dekíyore beci sinta dóri zagói, tension lage. Yar baade zibá uggwá Amerikar uggwá zibá dui lombor president asé, ite JD Vance hoódde ite, Vance, Vance. Te Vance hoódde ite ki goijjé, Amerikattún mani giyar mazé aiccé. Hore, Pakistanor mazé endilla video dahá giyé, photo dahá giyé, gari tari endilla protocol loi só, mani endilla high security protocol loi só, endilla gori system gori raikké, gari tari beci high top class or gari tari dahá zar. Yiáno dekílam. Yar baade ehón lamba gori ore hoó foredde hotá ki hoilé, ziín añára Iranor babote hotá hoiyum, ín baade yó nizor koumor kessú hotá hoiyum, nizor koumor ferecani zahir goredde endilla báiyain ókkol asé, ziíne afsus gorer nizor koumor hókkor jamaat buli hoiyóre, hókkor jamaator fúañti sáñt diyé eto bosór foijjonto, endilla báiyain diyó report diyé de endilla asé. Te ehón e Lebanonor mazé añí video saidde here, uggwá gura fua bombari goredde hétunor mazé, gura fua íba duñri ore daira zargói, gura fua íbar fisóttu ziyán building asé, yiánor mazé hit óiye, dhoóñr bom blast óiye, bom maijjé de, duñri ore aizargói. Duñri aizargói de video íba dekíyore beci afsus lage. Aró házaro video Twitter mazé dahá zar, házaro manúic endilla bombari goijjé de, luksán ói giyé de, endilla dahá zar. Ó bazi, dekíle dekíle hoilla gila mosore. Hotá hoito mone no hoó. Engori ken bom mari faijjé. Takriban 300 bom maijjé hoite sar. 100 tor uore, 130 cán niki, 30 cán niki hoó target gori ore goijjé. Mani target gori ore 130 cán zagar mazé hámla goijjé. 250 biman uiththé de héntu, ar beggúne andadun maijjé hoódde. Buijjó né? Andadun 250 foijjonto biman loiyóre, helicopter loiyóre, andadun maijjé de. Takriban 1 gonta foijjonto maijjé. Óile cúrur mazé zibá maijjé íba 10 minitor bútore 100 target maijjé. Yar baade andadun bombari goijjé. Beci civilian luksán óiye, beci. Aijó foijjonto házaro manúic meçir bútore táigiyói, ambulance zaibolla rasta naçi giyói, zai no farer. Manúic ókkol rescue goredde héndine zaiyóre tuli no farer. Road báñgi giyói, bridge báñgi giyói, totally Lebanonore ekkuare mani dóngco gorí diyé. Eto bosór maramari ódde héçe bútore ettór hámela honodin no goré bóle. Israele nize baze hoór. Aró házar video asé, añí beggún daháito no sair, yiántu añí uggwá video play gorí diyum, onora sai fariba. Yar baade sintar hóbor hoileyó nizottú sinta dóri zagói. Añára hono hóbor hoide no, añára hodún mani duniyar hálot keéngori soler, inore añára báfa sinta gorí di. Hóbor hodin, RBC not zaiyóre sai fariba, Arakan Times ot zaiyóre sai fariba, endilla Rohingya hodún hóbor hodde, ede zaiyóre sai fariba. Añára hono hóbor hoide no. Te ehón zibá larái uggwá bon gorá gori óibo hoiyé, ibá larái bon no óibo. Kiyólla hoilé Donald Trump aiyóre itará 10 cán point zin diyé, inore añára hósarar thomor mazé félai diyé, hósarar baltir mazé félai diyé, héen hoiyóre hoiyé. Yar baade zibá uggwá White House or mazé maiyafua uggwá aiyóre speaker asé, hotá hoibar ijazot asé. Ibáttu zettu mazé media ye fusár goijjé. Hóde Donald Trump or plan endilla de, Donald Trump e 15 wan corto din diyé, hín no manile itarar uore beci zobordosto uggwá hámela goribo, zibar mazé Iran bilkul tabah ói zaibo, en hoiyóre hoódde funa zar, afsus gorí. Yar baade aró héndilla JD Vance hoódde íte hoiyé hotá. Yar baade Donald Trump e hoiyé press conference or mazé, ere beggúnottún galottú misá hotá neiler ar dúa zar, oindar de galottú. Te itarar ziín niki Amerikar ehón zibá sorkar asé, Donald Trump, itar maincór beci hala kitab asé, hala kitab buli. Tuáñra Google or mazé saá hoóde fúinno né, hala kitab. Te héndilla hala feeling asé. Ar Donald Trump or zibá Epstein file asé, Epstein file or mazé Donald Trump or hala feeling asé, hala video asé. Te yián loiyóre ziín hodún international giya ókkol asé, agency ókkol asé, ziín Mossad buli hoó, CIA buli hoó, itara ki goijjé? Aró endilla bout khufiya intelligence group ókkol asé, ine itarar video banaiye, banaiyóre baade itarar file ín cúndor gorí ore raikké. Donald Trump aiyóre zettót mazé hoddin aní hoiyé, yar baade Epstein file kessú kessú release gorí diyé. Ar kessú Donald Trump or personal zagar mazé diyé, en hoitó sar. Diyóre ítara saiyé, sai baade ehón ítara ziín international takot ókkol ziín asé, héndine zendilla hoó, endilla gorí ore Donald Trump e ham gorér. Yián hoitó sar. Yar baade larái ibár mazé ítara zettót mazé fiça háiye, Amerika force e, yiánore ki goijjé? Mani, yiánoré dóriyoré, Sisi yiánoré dóriyoré, ítara Donald Trump ore aró mozbut gorí dóijje. Ziyán tar black film, black goijje, tare blackmailing goijje de endilla feeling asé, hóraf ham goijje de endilla. Híin zettót mazé release gorí dibo hoiye, ite foila din lorai bon goribo hoiye. Tar foddin gúmottu uçiyóre ite hoódde no, lorai bon gora gori no óibo. Itara zodi añár corto no mane, táile abar hámela gorim, en hoór. Buzí faijjó né? Añí ziín hoói no mane de tákile, itarare abar hámela gorim. Ér bútore main point óilde ki, en hoilde Donald Trump hoité sádde ziín uranium asé, nuclear or facility asé nuclear or, iínore bilkul hótom gorí dibálla, bilkul zero gorí dibálla. Ar iínore solai no fare mane ekkore fúrai dibálla. Nuclear or samana, sóro samana banai de, iín beggún hótom gorí diya foribo. Donald Trump or hotá hoilde. Te yar baade arekkán ziyán Strait of Hormuz asé, yíanore bilkul free gorí dibálla, kúli dibálla. Mane Amerikaye tiañ tulibo, Amerikar checkpoint táibo yían mazé, endilla. Te e diyan corotolla buliyóre lorai ibá honodin ki no óibo, bondo no óibo. Ar Irane yó e diyan coroto iínore bilkul no mane. Donald Trump hoódde endilla. Iran hoódde añára uranium rakíyum, hom gorí felaiyum, añára iín loi oinno ham goríyum. Añára nuclear facility táibo. Añára nuclear no banaiyum, totally. Eddur asé de, itarar cortor mazé. Ar ziyán Strait of Hormuz asé, yíanottu añára tiañ tuliyum. Tiañ tuliyóre añára decór mazé luksan óiye de iínor ki goríyum? Bórpai goríyum, mane añára híin loiyóre ziín sis ókkol luksan óiye de iín banaiyum. Añára decór torki goríyum. E diyan corto iín loiyóre honodin lorai bondo no óibo, ek lombor point. Dui lombor mazé ehón corto ziyán Irane dil, Lebanonor mazé hámela gorí no faribo hoiye, yíanor mazé hámela gorér. Ar sis yíanore saiyóre, Lebanonot hámela gorér de yíanore saiyóre, duniyar maincé hoité sádde, Irane abar target goríbo. Yían hoité sár. Iranor ziín speaker zibá asé, IRGC r, ibá hoiye. Añárar button, oñlor mazé añárar ziín button asé na, oñlor guijjar mazé asé. Añára sibi diyum de bana. Añára ottú hókum faini saidde. Ettú no laito añárattú. Añárare or daidongor asé de hítara sobor goraiyóre raikké de, sobor goitté de. Eddur be. Te yar baade ziyán Dubai buli hoilé de beggúne sino, UAE. Dubaiye Indiattún ki kinnil? Larair biman kinnil. Indiattún. Larair biman hín loiyóre, larai bon gorí baade, larai bon gora gorír hotá ziyán solle, ettún mazé yar baade, 2 gonta, 3 gonta baade, UAE ttún hámela goijjé. Hore, giyar mazé. Iranor mazé, Iranor telor facility mazé. Te yar baade yían ekkán baijjé mosala. Te ehón Irane hoódde tuáñra maijjó de. Itara hoódde añára no mari. Te yar baade ói añára biman tulí dilam de ói añára ekká no zai, en hoór. Te yían loiyóre aró mosala. Te yare Saudi Arab ttún hámela goijjé de endilla sobut faiye. Ar óile Qatar or ttún missile maijjé de endilla sobut ókkol faiye. Te sis iínore dóriyóre larai ibá bondo no óibo de yían hoité sár. Añí buzí de larai bondo no ówa foredde. Házaro lakó kororo manúic mori zagói, añár nozoror mazé. Yar baade yó Amerikar gulam ziín asé, iínore bála gorí maredde yíanor mazé añára kúci. Mone rakíyo. Amerikar gulam kuñir ókkol ziín asé, giya ókkol, Amerikar batta kutta ókkol ziín Saudi Arabot táke, UAE mazé táke, Dubai mazé cán cokot gorí táke de iín eriya, Qatarot, Kuwaitot, baade Bahrainot, iínor mazé táke de kuñir iínore mara foredde. Israelore mara no foredde, añár nozoror mazé. Tetolla Allaye beggúnore sói salamot rakók, Iranor maincóre, kuñir ókkol iínore bála gorí maro, añár nozoror mazé. Te ehón añára ziín mamela soler, hálot soler, iínore de añára discuss gorir. Te ere zibá uggúa giya asé, Iran asé. Irane yiántu larai ibá soler de héçe bútore nuclear maijjé de iín tuáñra hoó faro na? No faro. Añí onorare nuclear hoi. Nuclear en hoilé, nuclear maille manúic more de. Nuclear in maribálla eddur ijazot no de. Endilla eddur honikiyóttu cókti nai maribálla, estemal goríbálla. Estemal goródde tákile tuñí maijjó niki, tuáñre ar zon maribó, tuáñre ar zon maribó, ite itare maribó, ite itare maribó. Hélla bicí decóttu nuclear asé. Raciyattú nuclear asé. Raciyaye duniyar nanore 200 bar zali feli faribó hoódde. Hocót bar? 200 bar zali feli faribó, 200 bar zinda gorí faribó, 250 bar mari feli faribó, 250 bar oindara di faribó hoódde. Eddur nuclear itarattu asé. Te ehón zodi Amerikaye doni, itara zodi nuclear mare hoilé, itaraye maribó. Te Irane nuclear maijjé hoódde ibá ki? Onora hoiba de. Irane nuclear maijjé de Amerikar decór economy zibá asé, híba ma maijjé de nuclear. Strait of Hormuz ore engila gorí totally dóri dóri dekkerar, itarar economy mazé nuclear maijjé hone ki? Tarar funor mazé petrol tel diyóre, kuñiror funor mazé petrol tel diyóre, oindara dile zendila duñre, endila gorí duñrer. Itara Amerika, mani Donald Trump. Ehón bada maicá kuñir hodún fol ói zaile, ibare hunikke hoile tuñile, iba góror háñcor mazé neçi tákile, ere zodi tuñí morisor gurir faní doán gele, baiththá morisor faní, kuñir iba keén goribo? Yá yó bada maicá kuñir fol ói giyé, mane ói giyé, itar funor mazé morisor guri diye faní. Thík asé né? Te híyanolla buli ore itarare ziba nuclear maijjé, asól nuclear, Strait of Hormuz ore bon gorí diye de híyanor mazé. Buzí faijjó né? Te ar 40 din, 41 din lorai goijjé, 40 din baade ziba uggwá Iranor supreme leader asé, ibálla Iranor maincé beggúne neli ore road or mazé dua gorer, Kuran Shorif forer, nomaz forer, baade híballa nariya tokbir lagar, endilla yó dahá giyé fura decór mazé. Te sisi ore dekí ore añára beci kúci óiyi, beci óile beci kúci óiyi añára. Te ehón main point óilde ki, en hoilé sisi inor mazé dahá zadde Iranor manúic ettefak. Iranor bútore kessú kessú munafek faa zaliyó, híndare fáñci der, híndare dóri dóri sáza der, ziyól marer, guli marer. Toi ettefak de etolla buli óre Iranor manúic, Iranor mazé goli óre honókkan hámela goríbolla zobini operecon gorí óre, itarattún hé takot ín nái, Amerikattún hé takot ín nái. Toi zibá uggwá Netanyahu asé, íte hoitó sádde, larái ibá honódin bondó no óibo. Larái ibá tuáñra bondó goródde tákile añí mari óre ibáre abar báñgi suri diyum. Ín Iranore dómki dedde. Netanyahu nize bade bidiyó sáñte aiyóre hoiyé. Ín dekí óre bicí afsus goijjí añára. Háir beggúne dua gorí añára ítaralla. Ek lomboror hotá óilde, gumai diya. Bái, añára bidecor mazé tension gorí diyé diya. Te ehón main point óilde ki hoilé, larái ibár mazé duniyar maincé hoitó sádde, Iranore honódin zobini operecon gorí óre hóñçai no faribó. Ekkán point asé, ziyán óilde nuclear maron. Yar baade Amerikattú honó rasta nái. Etolla duniyar maincé hoitó sádde, duniyar gom gom buzé de, top intelligent manúic ókkole hámaka nuclear maribólla héndilla Allah ali dahá zar. Endilla hoór. Amerikattú journalist ókkol uçí óre, dhoóñr dhoóñr héndilla ham goré de manúic ókkol uçí óre Donald Trumpor hélaf óiye. Zedún Amerikar mazé public asé, ín ítarar hélaf óiye. Netanyahur sáñt no dibólla hoór, Israelor sáñt no dibólla hoór. Ín dekí óre bicí kúci lage né? Mogor afsus gorí, kúci lagile ki óibo? Óde óde beguná manúic ókkol mara zaibo de. Kosúr no goré de hítara mara zaibo. Etolla Allah beggúnore háir gorouk, añára bidiyó bicí lamba goittó no sai. Ere larái ibár mazé Pakistan óilde ek lombor cámil. Pakistane boñttor diyóre honó íte tarare Iranore tíya gorá félaiye. Tíya goráiyore ehón Lebanonore marer. Pakistanor torfóttu honókkan reaction no gorer, honókkan sual juab no gorer. Yar dóne aziya dinottu dóne Lebanonor mazé bombari goijjé. Aziya dinor mazé to bicí afsus gorir, Allah beggúnore háir gorouk. Toi ehón añárar koumor kessú hotá añára hoitó sai. Añárar koumor uggwá bái, zibáye añáre report diyé, voice clip diyé, photo diyé, fura detail document diyé, hoñtte ki óiye íno diyé. Totally beggún diyé. Hon tarikor mazé Dhaka hospitalor mazé goille íno diyé. Sitangor hospitalot goille íno diyé. Hontú duk faiyé, honnot duk faiyé íno diyé. Uggwá bái, 2017 lóti óre tonzimor mazé accíl. 2017 or age lóti óre íba uggwá mujahidin. Íba RSO r mazé ham goijjíl, bái íba. Yar baade RSO r yó buzí sinti óre RSO r hálot gom no lager ar Bormar kula aigiyé, ere military lagai diyé, military lagai diyé, maincé lagai diyé ar íba luki luki accíl bout bosór. Endilla gorí íbar zibon gán óre fari óre 2017 foijjonto accíl. 2012 mazé maramari óiye de, ere zaiyóre íba fight tait goijjé, Mondur mazé. Mane hoijja dibolla giyé. Mari no faille óre sangot giyé. Te ehón 2017 mazé aiyóre Abu Ammar Jununire lot faiyé. Hokkor jamaat engori íbar sáñt diyé. Íbar sáñt diyóre íbar fúañti Cóño Gozibil, Bor Gozibil, Kiyari Farang, ínor mazé zaga, ínor mazé agagura, Naingcong, Maincong, ínor mazé ítara duñijje, larái goijje, zeéñttu uggwá onora uggwá endilla uggwá bidiyó dekkó na, Abu Ammar Jununi hoiyé de. Añárattún dabai lager, añárattún ocúd lager. Aiyó, baár decór duniyai ókkol aiyóre añáráre dabai ocúd do. Añáráre bom mare de, añáráre ottú helicopter loiyóre bom mare de, engori dham mari mari hoiyé de. Foila cúrur dui lomboror bidiyó íba, dui lomboror né tin lomboror bidiyó. Kemp íbar mazé híba ere group íbat asé. Te héndilla uggwá manúic kurbani diyé de uggwá manúic. Larair mazé duk faiyé, duk faiyére íbar corom zagar mazé íba duk faiyére íbare hospitalot gola óiye. Golaiyóre besarare ar báiyaindor torfóttu no sa honó haróne. Endilla kessú maincé íballa duka diyé, duka donor baade íba sóiyi ham no goré en hoiyóre. Ar samade endilla bicí asé, sóiyi ham no goré en hoiyóre ar hodune duka dile mottor, ar hodune golot hotá ure hoile mottor, ottu ar íbare modot no goré. Endilla bicí report ókkol añára faiyí. Te baade báibaré modot no goré. Báibar family ttún cúna cani diyóre hono bitta 10-20 lak tiañ, 20 lak tiañ, bolke íbar hotá loi 20-40 lak tiañ fúraiye. Bangla tiañ. Íbar biyaram gán gome. Te aziya íba aijjó foijjonto moutor fúañtor mazé Allah Allah gorí aijja more na háilla more hono giya nái. Te endilla hodún, bicí lamba history íba añáre buzai, añí durare detail sáte hoito no sai. Te íba hoito sádde, añára to sáñt dir hókkor jamaatore. Hókkor jamaator bútore jamaat hók óile ki óibo? Endilla endilla manúic ókkol asé de, endilla endilla dukabas manúic ókkol asé de. Zendine sóiyi ore ham gorí ore 2-3 bosór, 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, 10 bosór. Yar baade ekkena gorí hono ekkán óile mottor, ter beter óile mottor, ite sóiyi gorí ham no goré, ite eilla goijjé, eilla goijjé, ite ARSA r manúic no hoiyóre reject gorí di féle. En hoór, íbar hotá loiyóre. Te héndilla añí buli no, héndilla házar maincóre héndilla reject gorédde asé, duk faiyé, guli háiye, héngor mazé bom foijjé, héngor mazé endilla óiye, endilla óiye. Te iín reject gorédde kiyólla? Yián hoitó sádde íba, íbar sual eriya. Te ze honó uggwá insán zodi ore ARSA tonzimor mazé ham gorér en hoilé, ARSA r mazé ham gorér en hoilé, íbare borabor hók, íbar ore, íbare duk faile, íbare dabai gorónnan, íbare ocúd gorónnan, íbare, íbar family re soónnan, fura hók. Íbar hotá óilde. Tar no goródde ói tákile tuáñra kiyamotor maçor mazé dóra háiba, tuáñrare Allaye dóribo, íbar hotá óilde. Ar tuáñra zodi ore endilla añára decólla ham goríbolla giyé de, añár bafor dina miras loibolla giyé de no, añár sompotti loibolla giyé de no, ar añí hono hók loibolla giyé de no, añálla beggúnolla loibolla giyé de, aijja añí duk faiyóre, añí ocúk óiyore, añí héngor mazé guli háiyore, añí gaa mazé guli háiyore, añí zodi aiccí en hoilé tuáñra añáre Help no gorór en hoilé tonzimor bútottun, tonzim ibá ki hók óibo ki no hók óibo? Tonzim hók óibo, hók óile ki óibo? E tonzim ibár bútore nahók insán ókkol asé, ibár hotá óilde. Nahók, hók no sine de endilla manúic ókkol bicí asé. Etolla manúic inore cuni cuni, basi basi óre endilla golot manúicore tuwai óre tonzim ibáttu neelai don bicí zoruri. Tonzim ibáre cúndor goittó mone hoó de tákile hók buzé de endilla gom gom dindar manúic ókkol, Allaré dóra de endilla manúic ókkol ani ani óre zaga ba zaga tiya gore don bicí zoruri. Ibár hotá óilde. Yián ekkán cóñço mikká message onoráre di. Onorá foijjonto foóñsaban, añár koum foijjonto foóñsaban. Ella añáre hoiyé, añáttun hoó hoóbella foros ói giyói. Tiya ekkán. Ar uggwá báiye lamba ekkán añáre bicí deri ór, bicí lamba foijjonto bi añáre gutadde asé. Ze bái báiye, refugee mazé táke uggwá mastor manúic, fuaindóre fonná fora de. NGO mazé sóri gore. Bái báre 2022 ot piça diyé, 2018 ot piça diyé, 2023 ot piça diyé. Ehón daiyóre ehóne piça diyé. Te ela barbar manúicore zettót mazé marer, zulum gorer. Añí hoóidde bái tuáñra iín hone gorédde hone? Bái bái hoódde dóri dóri óre, tonzimor bái ende gorédde. Añí no RSO gorí, no ARSA gorí. Itar hotá óilde. No añí kessú no gorí. No añí dalali gorí, no añí tabbi gorí. Añí añár fuain suain gún añár maa baf gún dóri óre, añí así fuaindóre fonná foraiyóre. To añáre zodi óre endilla zulum gorer en hoilé, añáttu zodi tiya mager en hoilé, añáttu zodi óre foicá mager en hoilé, añáttu zodi endilla mager en hoilé, tiya anor mazé Allaye ítarare no dóribo niki? Ítara de añáre maijjé, íba maijjé de hínor fura sobut, fura detail añáre diyé, hone hone maijjé, hone hone no mare, ento hoiyé. Hon kempot táke, ín hoiyé, beggún fura detail íba añáre hoiyé. Íba wada goraiyé, sisi ínore viral no goríbolla. Añí viral no gorí. Añár ham óilde añáre di faribó, añí saiyóre. Ita to tani félai, tuáñra ita tani félaibo, añí saiyó, sai baade fúniyo. Fúni baade ita haçi félai, tuáñra haçi félaibo, no haçile añí nize haçi félai. Ta, en gorí. Tóile añí fúni furai giyói. Te sisi ínore kiyamotor maçor mazé ítarare Allaye no dóribo niki? Hókor jomat buli hoiyóre, refugee mazé honó ekkán golti no gorí baade manúic ókkolore endilla zulum goron, oiya noiya baza di, RSO t asé, ARSA t asé, en hoiyóre. Te ARSAr babote fuain be hoiyé de. Ehón endilla areggwá same to same areggwá fua. Gura hom mace RSOr fua. Buzí faijjó né? RSOr maincé, RSOr fua no. RSOr maincé ARSA mazé asé buli hoiyóre fuare endilla hobbar zulum goijjé. Dui tin bar, sair bar zulum goijjé. Maijjé, dóijje. Hakikotor mazé manúic íba ARSA mazé nai, íbar hotá óilde. Te híbareyó same to same íbar dóilla zulum goijjé. Te ehón endilla óile ARSAr maincé RSO t asé buli hoiyóre gom manúic ókkolore zulum goríbo. Tui tabbe goror, tui dalali goror, tui tiya beci hamor, añáre kessú de, en hoiyóre magibo. RSOr maincé, tui ARSA t asós, tui ARSAr manúic, añí endilla endilla video dekí de, añáre personally diyé de. RSOr maincé nola nola maijjé de hodún atura laiyóre, onora no dehó. ARSA mazé asós né tui, ARSA mazé zabi né, en hoiyóre. Endilla same to same video añáre diyé de, hodún personal video. Zin duniyar maincé no deké. ARSA mazé asós buli hoiyóre gom maincóre dóriyóre mare de héndilla video. Hakikotor mazé íba ARSA mazé nai. Íbar family ye hoito sádde. ARSA mazé ham no gore. ARSAr ata hañsé táke de. ARSAr manúic ókkol táke de, héçe íba táke de. Ítarar loiyóre fúañijja de, ítarar loiyóre bondutto de. Farar maincé zendilla fúañijja gore, héndilla fúañijja gore de. Toi híbar family re mariyóre, íbar family re video diyóre, íbar family ye Allaré bisar diye. Allaré bisar diba de furan zobana zettót mazé aigiyói, ehón cánti zettót mazé giyóre refugee mazé. Video hín añáre di feçai. Tó bái, añárattún iín goríyore ki faida? ARSAr manúic ók, tuáñrattún, RSOr manúic ók, tuáñrattún, tuáñrar báiyain, tuáñrar family, tuáñrar zat, tuáñrar koum. Tuáñra ARSA t asó buli hoiyóre mariba, RSO t asó buli hoiyóre mariba. Manúic ónore gom, mozlum manúic ónore tuáñra zulum gorí laf asé né? Allaye tuáñrare iínor juab ehón no loileyó kiyamotor maçor mazé tuáñrattú iínor juab loibo. Añí hók sini, hók sini de tolla, añí nize zodi ere háibolla añáttu górot bát no táileyó, thiañ no táileyó, añí ferecani táileyó, añáttu ekkán thiañ tákile, uggwá bára foicá tákile, añí Allar kúci. Añí ar ekzonor foicár ikká héros no gorí. Mogor endilla endilla manúic ókkol asé de, refugee camp or mazé ar ekzonor foicár ikká héros goré. Lalsi goré. Lalsi goríyore, thiañ no dile mottor, RSO t asós, ARSA t asós, en hoiyóre mari mariyóre zulum goré. Héndilla hoito sádde. Héndilla beci goijjé de asé, beci lamba time. Mogor ehónor time or mazé noiya abar hín cúru ór, hín goittó sar. Héndilla hoór. Héndilla goré de dahái zar, silsila íba zari ór. Yián hoito sar. Etolla ze honó group óba, tuáñra sóiyi modin ham goródde ói tákile behétor. No goródde ói tákile yián tuáñrar Allaré tuáñra juab diba. Añí añárar farar maincé uggwá unity banai. Yián ekkán gorí onorare zahir gorí diya. Unity ba no ARSA lla, no RSO lla, no Nobi Sinna lla, no Islam, no Hasolla. Honó kiyólla banai de no. Añárar farar fuain. Añárar Komir Hali Jumhadar fuain. Jumhadar fuain zedún asé, ze honó tonzimot táibo tók. Sóiyi hók goróre híba sóiyi moidanor mazé zadde ói tákile, jihad goríbolla zadde ói tákile, training dibolla zadde ói tákile, híbare modot goríyum añárar unity mazé. Ar híbar family re modot goríyum. Híbar family re modot goríyum. Hín añárar gura faijjar híba banai de unity ya. Yar bade, oinno oinno dol loi dol loi ere hoijja der. Oinno oinno group loi group loi hoijja der. Héçe bútore añárar farar fua uggwá ekul asé, ar uggwá ekul asé, uggwá ekul asé, uggwá ekul asé. Tala dole dole hoijja diya gele dolor or leader ókkolor hókum mana foribo. Tó lorai gora foribo, fight gora foribo, maramari diya foribo. Te hétun mazé añárar farar maincé unity mazé hoódde, tor president e tore hókum diye de, tui fight gorí no faribi. Kiyólla añárar farar fua uggwá ekul asé de tolla. Ekul asé de híte fight gorí no faribo. Ítattú aijja goríbo dol íbattú. Dol íbattú aiyóre, ítara ítara hoijja douk, añára aste gorí neeliyóre, añárar farar fuainde, farar fuainde hoijja no fán, sira óiyore, ai zaibo cánti óiyore. Endilla zodi RSO r fua uggúa, añárar faijja fua, RSA r fua uggúa, añárar faijja fua, ítara zodi duní zone hoijja der hoilé, añárar farar maincé zaiyóre, yíanore insáf gorí dibo, bisar gorí dibo, unity e zaiyóre báñgi dibo, cánti gorí dibo. Héen hoiyóre unity uore banai. Aññí yían dekíyore bicí kúci óiyi, ar bicí proud feel goijjí, añárar farar maincóre aññí salute maijjí, yar baade añárar farar maincóre aññí nize baze, mani, lot tale dóri dóri uggúa gañza goríbolla, ador goríbolla, héen hoiyóre erada goijjí. Tuáñra ettór ham gán gorí faijjó héen hoiyóre. Ar añárar farar fuain zedún asé héndilla yó, yes héen hoiyé de yíanor mazé, okay héen hoiyé de, no héen no hoó. Añára yían mozin soli zaiyum héen hoiyé de, no soliyum héen no hoó, uzan no hoó. Sairúa dolor mazé añárar farar fuain asé, sairúa dol. Sairúa dolor fuainde ki hoiyé, añára, añárar farar murubbi ókkolor hókum maniyum de, ór president or hókum no maniyum, ór Min Aung Hlaing or hókum no maniyum héen hoiyé. Añárar farar fuainde hoijja no goríyum, añára fitna no goríyum. Ze dolor mazé tábi tágoi. Mogor tuñí ze sóiyi hók gorónat asó hoilé tuáñr family re añára zaiyóre modot goríyum. Eddur. Yían dekíyore aññí bicí kúci, etolla. Allaye endilla beggúnore unity mazé aníbolla añára dua gorí. Ar tuáñra yó nizor nizor farar mazé héndilla unity goríbolla, fitna fosad no óibolla. Endilla kucíc goríba buli aññí acá gorí. Ar nizor farar fuainde oinno ekkán faijja maincór loiyóre hoijja no dibolla, yían ó unity r bútore asé. Oinno decitta maincór loiyóre. Bicí zulum gorér añárar farar maincóre. Zulum gorédde tákile añárar unity zaiyóre montí táibo, kiyólla zulum gorédde hoó. Yíanor juab magibo, hotábattar sáte, hotábattar maiddome. Bisar óibo, insáf óibo, insáf goríbo. Insáf gorí no faille, ítarattú kintu takot nái hoilé, ítarar loi no farer hoilé, ze tonzim óibo goi, ítarare sorkaror field or mazé loi zaiyóre naddiya gorabo. Sorkaror rastar mazé loi zaiyóre. Etolla hoómodde, aññí buzí de, endilla unity hár uggúa farattún, hár uggúa maincóttu bananán bicí zoruri, refugee camp or mazé. Fitna fosad no óibolla. Eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, aijjar video eddur.